Итоги Хенен, Бучаска, Хегис, Сахасер, информационная бери, Кюнит, Миктюр, Тахарат, Нкарагот, студия Татьяна Филиппова. Магнай Сюринсон, Тамбери Хенревин. Махатангастыр комплекска бахарго устарбыттар саңа жейлерін материалын оғырылыр. Үләхамытын Илдархан білісті. Борнай бес көлігір тұтулуықтақ саңа жейлер сыбайларын түйерерге білімден әлілер. Намтастағын мұндыр толкойдақ устара байыннай масыналары өрімен әтілер. Техникалар ойур бахарын мұларыға үләләбіттірі. Федеральный кейнерден келбет бірастыр жүкускайга үләлән сағылатылар. Тыхай Сватан Министерстве Тигера агростартап конкурс Аланна. Барта Сьюсу на Азбрае Кигде. Республика Бахалгайсы Николаев Бескюлюгер Бахарго Остарбы Джон Джейлерин материалын Белемнир Махатангастыр комплекс касырытта. Саңа тутулары мас келим панеллардан таңықтара, маннык немасылағы тутар уратылақ, биге таға гына түргенні комулар ден білетілдер. Ағуын квадратный метре еннеғ джейни 2-3 күн устата тутан тахарылар. Бескюлін улықты оқтырғар ити джейлері 6 көрінгінен оруфтыра. Бүгін Белем болбут бастығы партияны горнайгы ыттылар. Саңа джейлері тенге атын объекттерге ме ылсықтыра. Бу афта не орта тудырлы, джейлер тутулуланнар, джондар бары хана джейлер керектақтыр. Он утон бу бес көрге білеген бехи президент Владимир Путин бэхарытынан бу кәлер хылга туту халанан осколы тутулуақтақ, улахан клуб спортивный зала клуб тутулуақтақ, бехи бұламытынан холлон холлуақтақтар, улыса освещение бар бұлақтақ, оксанын бұламыт әлбәк. Бу бехи бес көлі, урукутнар, дөсі чуэй, дөсі кірхылы кере бехілі қоңырақтақ біт. Эти курдун горные лугун без кюлюн селенетин лохтохторгар анаммыт саңа жейлери туту үлете күн сарсын сағланы. Маныяқа сыбайлы түйерер сири жөлен білімнетлер. Умай бітсертен 10 тыхынча кубометрдан тақсыса бөгі сағы ырастатылар, кума қағалалар. Тутачылар лохтохтору кітті жейлер бұланларын, онына түйер сердерін бапруғын бағарылар. Местетегер 15 техника сүрбе байынны сұлыспалақ, онына 15 доброволец үлелер. Санатта қатыр жақын 7 күнігер күйісті ақтыл түйен, ойыр бағары бәйөлекке керен түйер дөнде, ол егер 34 кетек, онына 6 әлбәк квартиралақ олырор же. 15 гараж, сүрбе түйет байынник, онына да атын қағайсылыны тұту уаққабыл жамыта. Республика салалтата мас панеллары туханан саңа желері тұтарға бағары ылымыта. Желері 6-ні ортатуғар дере үләға келдерек тәқтір. Сахасеринер дүйнен білеген сүйіс сәтті ойыр бағары білетінер. Этінтен оту тағығын қаптатарға бары күйі ұраллар. Оң хәттені төгіріктілер, оң иккені ұмұрдылар. Бағарға үст тұхынша хәтті оң хәтті кейі 406 техника үлелер. Ықсаллағы бұғы майғы министерісті бәтен специалистері үргілік, өйдей, орто сұрт, мәлджақсы, онына фрунзын әлектерігер үлелер. Кейін илінің әрғыстарға өйеттен кетен көріге 6 көтер ал, ұмыроруға 11 бөртілі өткімілі үр. Ил әтті 16 сөмілі өттер, сақағынан бүліге 1-ді көтіні ордылар. Б-2-үс амфибия көтер аллар, томпа оны ұсмайыл ұстарғар үлелетілер. Келер үстуққаға республика соғыру кейін онына илінің ұрылыстарынан ардақ түйері көтілдер. Бүгін бұл центральный онына арға ұлыстарға онына илінің ұрылыстарға ардақтар түйері тұралар. Олеген Ан-26 зондировщик самолет үлілі әбет. Бастық екес кластақ пожарная опасность режима бұл районырға білгелден тұрар. Манитанга, бо арга районерга, бо кундерга ми ардак тюрин катехабит, онда бахар кичирин ми эренебит. Онтан хангала сулухугар битехик суккага үсо юр бахарын төгүрүктүлөр. Титарын эхилегин сиригер турбут 10 гектарда хоту умулардылар. 410 бехис мал жагар бахары эрде хүйдейн эхилегер кутталы суху сылжыбыта. Билеген ону эмие төгүрүктүлөр. Умуларыга сүйс тоуын кехилелер хүрбекке техниканы туханалар. Маны серге качыка акка сийнага басты көжеппенге өлөнө ошоустарга үсоту төгүрүктүлөр. Антон билден турар ардах олок учуйду көмөлүстө. Бул баа кеңеттен түйнү көтөйөн элбек утүстө. Олок хамы көмөлөр ардах болду. Тоону ол жана ми үлө күскө бар бута. Мен паласалар роуна бүтөн истектерин роуна да ардах келен би баттан бир долу учуйду. Прогнозго кырдап не бүгүнкү маарын көкөскө ми биттере ке жөө ми ардах агылдыктар.
где-то баскетняндл тюх так пиней. Вот у стану тон эпикел бардару почти варта ликвидация бира бипул. Это не улан. На молухун таста хустра бахарга кемага келбит байеннай масналары өрмөйнәтлер. Кинлер сатабылларынан алжынан турбут улахан кымталақ техникалары үлағы тақсывыттыра. Туақ қайдақ болбутын Нюрген Романова кепсир. Оту боқсуғы көмі болар байеннай масыналар тастақ нәхелегер атыржа қиын 10 күнігер келбиттері. Тутатына бахар отыны мұроруға 4 метре енне ақсири қорутан барбыттыра. Оларын түң тұны солуырттан арыма мастартан иңнен техника кәбері әбіте алжамбыта. Бустук ыксаллах бу хымайгы түгенигер үлене тактабыта. Маныха байяннайдар көрдөхүлөх улуктоқторга тақсыбыттара. Ысталы тимири ууларар тастаах уус олаттара көрдөхүнү буха гыммакка тутатына көмөгө келбиттере. Олортан бир дестере болго тимири кытта эллер 400 разрядтах идети бит сабаркахат Максим Попов байяннай техниканы көрөн истен үлөгө ылсыбыта. Бат бу туга отвалын туга ол несущий маны тохта бу. Маны хагарыйдагана бу арыллар, аны бу ол туга туго то стоит это были вала, буманет, олтутар вала. Это меня убьем, она ванна говаркала в этом. Кади келен, кади спитре. Алжаны манан эретүмүктен мәтәгә аны техника баробата быстан үлеләбәт болбута. Маныха тастақ нәхилеген Сахатранс нефтегаз серилте оператора Николай Гаврилев, кене ола Жолыстан Гаврилев, онна судна электрге иделяк Павел Муксунов, техниканы төрдіттен ахан, үйеретен, тестер көметнен алжаны жиппеген болбуттара. Кенелерге Московской областан сылджар Федор Ден, Россия, ықсаллақ бұғыға майгыға бұға чыта күз көме болбут. Оты бұрғыда, оты туақ болды. Кәді сұларды бауылы, манда барты жүхіне барты бір, кей сүйетмей болбатақ олығын көрдіргеніз керек дағыз. О, хүлде жоқылы бұру, манда бұғы жарқылы бұру, бұсты бұтсіде. Самы өсінімінің бұл, мандан бұстар, жүхіне бұл. Партай хинан барания хинан барады бит бу келдеди бу манна бу маскирен сака херен маха она мана хин бикирере бит Уолаттар 2 күн сыралахан байыннайдар характарындалыгар модун техниканы үлелеп биттере. Күдепчелене сылжар от ортодуттан тақсан көмеға келбет мындыр толкуйдақ саха эрбертерегер байыннайдар мақталлара мұңыра суық. Она как бы предназначена для проделания колонных путей для движения войск. Вне дорог получается. Ну, для такого леса крупного она не предназначена, да, конечно. Ну, она валила, конечно, свою задачу выполняла, но ей тяжело было. Деревья ломала, разные были, крупные, широкие, маленькие деревья, поэтому где-то быстро проходили, где-то медленно шли. Та же корни, она выкорчевывала все. Машина ходит, помогаем местному населению спасаться от пожаров. Тастақ нәхелеге устар түмсер үтеген сердере. Манны өрүй чулу устар жаныған жарғыралар. Жекіржіға дағаны сақа сатабатаға соқ ден берген әти ұлбытша болбатаған сақа уран қайдара әңкелі соқ тоғылатылар. Улахан кымталақ себе-себергелі тілінлер біт қоғын жоммут, жон көмеға кәлбетігер біхіге әме көмеға кәлбепет ден семейдік әтінәлілер. Нюрген Романова, Инекеди Кирошапкин, Саха телевидениетте, Намылуға. Чурапчылу хугар бүкіннерге ардан ойыр оты мәлтөйті. Юхенен барар бахардар тоқтон, уот алларанан бытанны кумайыр. Олда болар сәрәғі сөтербәкке, уоту манағын, минерализоны балағыны оңыру тоқтабад. Білінгі тұрғынан бахары төгіріттеліктер, майя чурапчы икерділарынағы үрдік күрілі уот сетімін бахарға қарылы бұт ағыз тирәғін жөлігер түйерен линияны тардан улус олықтоқтыры электроэнергия кейін сетімегер қолбандылар. Бұ инене бұстақ кәміне жүріпчітағы дизеліне станция улус нәхелектерін вейерні графикінан қачын тұрбыта. Республикаға олырор жи от коммунальный қағайысты бәбиектері оттығы сағылдырға ауғын үзбірген бәлемнер. Бұтығынан бүгін Сақасырын премьера Андрей Тарасенко күттілақ мұняқа тұстақ министерісті бәм республикалары ехтендерділер. Бүгінгі күнгі 913 қочы олынайы, 100 тұхынчаттан тақсы сылағы берер сетімі, 100 сүрбәкке километр ұхыннақ ұтырбатын, 566 километрдәқ канализацияны сүргітеннер үліға келдер ехтірі. Оттон бұсылға оттығы тейі тағы бұлағына 514 тұхынчат онына. Етінтен бүгінгі күнге 6-15 бірғынын тейін ұппыттар. Энергетическай ресурсалары 6-ні бүтігер дері, местетігер тердер сұрыптақтар. Білігін сылағы кәкке ұлысқан омну бербіттер. Ол күрді қатыржа қиын ақсыз күніттен аллайықаға, қатыржа қиын 15 күніттен анабырға. Етенне бүкіннерге бұлын ғуанна аллара қалымал ұстырығар қолбаудылар. Кыстыққа білімненіне бірабықтылыстыва контролға тұтар.
Бүгін Елдер Ханайсы Николаев муниципальный тарелелер бағалықтарын кытта саңа коронавирус инфекциятынан суғалы штаб мұнияған ытта. Манна кене республикаға ғырынан бұғы майғы білігінді ұстық ден білеті әті. Ол күрдік аспыт суыққаға сүйіс түрдің 5 кехи, ол егер жақусқайға оған 2 кехи ұлжығыдын әтті. Кенеге күндерге алдан нерінгірі мейірней ұрыонларғар, оны сұнтар бүлі ұс алдан таатта қаңалас, мене қаңалас ұлыстарғар, ұры әлбәбіт ұйылылар. Бүгінгі күнгі реанимация салаларғар сүйіс түйет кейсетар. Кенелерден ғырқан тұрықта құрбет түйет ұрғағы әвіл апара құқыл бабыттар. Оның Айсы Николаев бағалықтарға күгінгі кемге ұры тарғанар құтталына чатарға бары мерені ұлыналарғар сұрдақтады. Манистерге республикатағы суғалы штаб мұнияғар Елдерхан бұғыны ұлы бұрғының үрдетіге соруптары рорда. Қолыбыра нүрба ұлығығар нәхеленіне ағуғын бұрғына вакцинацияна ағықтақ. Олата 11 тіхіншеттен тақсы кеге саңа коронавирус инфекциятын тары бұғынылықтақ. Салғы ұлыстағы ұстар бөлі өпіт кепсер. Бүгінгі күнге нәйленені вакцинациялағын нүрбал ұғығар тәтемнәқтік барар. Қолыбыра нүрбак орталықтағы Александр Николаев бұғыл бұтым тұғалаты ден салатын үлләстер. Үлелер тәрілді тегер пандемия кәмегер бұғыл вакцинациялағын сағалымытығыр бір бастықыннан 13 кейі болан бәйлерін бағаларынан Спутник V Gam COVID VAC вакцина кі компанияның толыр ұлбыттар. Олылар бұтын долгую күттал бар әті, онтон ұлбы бүккенна бар тәтен ғас бұты, онтон ұымы егер декерген мөнде бұттыра. Олы мұны кәргенен, ол түмігінен бұлғаға кейренден әмтенен тақы бұттыра, ұй күндік. Олығым болғана, мен бұғыл бұпыламын бастан күттен ана аудым, күнан баран тәмеген тарип атаға, ата жоғы көрден күндік, олығын бәм ұлықты ақтыр бар, оны дойдым республикам ұлықты ақтыр әтеметі, вакцина ғамайтен аналаға бет, оны ұллаға кейі әтенгендер бұлығын әте бет. Олеген туақпар барғытын вакциналар ғытығын үңіреметі түгенден туғана. Улу сүрдінен бүгінгі тұрғынан саңа коронавирусны инфекциятын әмтенеге стационарға түрдің бір кейсітар, амбулаторын әмтенені бүгін түйет кейласыл жар. Оны мерне қораққа үкке жүкускайға түйет ұрғақ бар. Распатребнадзор управленетін нүрбі онна сұнтар ұлыстарғар отдела ғылжыбы жон контактны сіреддерін бұхарыға өләлер. Білінгі тұрғынан нүрбі районығар бұл саңа коронавирусны инфекциятын әттонтан тақса кейі МТН-сітар, онтон отута бұл балығаға стационарға МТН-сіталылар. Бұл әттонтан тақса кейі контактны дәрін барларын бұлаттан изоляция олардатылағы бұд. Хүйіс чөрдонтан, хүйіс бейғанша контактны кейі бұл, например, нүрбі районығар білігін изоляция тұтуғалар олдар. Эпидемиологический турук республика дүнен қанны бағарар ұстықтардақ. Оның нәхеленіңеға бәйедору бетін оны чуға саттығытығар бар жұңғытың қарыстан маскалақ, перчаткалақ сылжыры сөбелейлер. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба. Жокускайга федеральный кинертен келбит брастар кин коракка үлені үйтан сағылатылар. Санатар боллаға кинелер Россия Дарубия Харыстабылын министері Михаил Мурашка сұрдағынан келбиттері. Медиктер бүгін күн ұстата республикаты аға 200 нөмірді ақуына клинической балығаларға үлені білестілер. Москваттан балылар, Санкт-Петербургтан, оны Красноярскайттан. Пульмонолог брас, ике анестезиолог, реаниматолог бар, педиатр дорога брас тараваллар, он инфекционист брас, лулих джаллар, бэхэ хаста балыханы көрдюлер, бастыкы номер дэх республиканска балыханы, үхіс номер дэх республиканска балыханы, бүгін республиканска клиническая балыханы, ковидны балыханы көрдюлер. Онтан үлелері хаңы хағаланына, аңғысын дейлі вторник әділі балылар. Оның бары бірге үлелі хайджауыд. Үсі районларға таққа хайджақ тақпыд. Ахуба бахар қанда болбыт районларғар. Нам ұлығығар таққа тақпыд, оны ғорны ұлығығар бірдегіс таққа. Әбенеттеққа бір астыр бағар бұрота тарғанар кемегер коронавирусынан ұлжығыттарға күйіс кемі болар сұрықтақтар. Манесерге кенелер ойыр бағардырын бұрота жон дұрубиетігар жайығдың жүнші яқтыры. Бүгінгеттен сағала анты қағайысты батын агростартап көрі көректі хейті ұйдылар. Қағайысты ба раз көріңін сайынырар бағалағы жон бұйылдағын әлбәқ барыты 119 кейт алылан. Граны ұлары бұрайығын көміскөр. Конкурс тұхынан Екатерина Мозова білімдеп сюжеті.
Агростартап күрюкрахтеги эпитех долгутулах түймәр Муаматтан келбит уйгуланы Громова инники 5 тормун арьер. Химия ушутала билигин түрден табыер түяхтағы идер. Оны үсбүк элбетер эрелеген ахан, өссе таба миннегес этин избуатарағын сызым курдук тутан астан өлен эргенехтег муын кытары туаға таран барыстанар бағалах. Табаны бихи эспекке битере муынан Әлбет-әлбет әуіт қайық бұтынша. Аны бір ұлаған таба болағана, муа болағана сүрейтінем 6 келі болар. Ол 6 келі де бейақаманына қоракы, например, атылдыр бұтығар тауыс мәхап болды. Агростартап көрі күрақтығыге бұсырыға сүйіз онағыз кеге сүймерденен ғран ең кірсер. Кем қайдақ тұрымына мұтыттан сиеттерен мұңыдан 6 миллионы тие көміғі тіксен сөп. Онуға үгіз күттачы видео себеәйінен қолбанан бұланын ұрас мұзға ұран берді. Икі сылын манлық қалыбынан барар болан күттачы тәриячі да үйіріяқтар. Барта 330 миллионнар бизнес план келді. 37 миллион сумма қачылақ бұд. Мантан 14 миллион федеральный бюджет. Күттачы бәді оған бірген қачытын олар. Оның мен бұлғы көрір бір бизнес планнар бұдырынғаттан қоғаны оқтар. Үш өйдер дәрі. Тоғайтар қығылайы тұпсан ер. Сылайы кенгер суолу тұтуған аммалар талан-талан кетә қайыс олақ 6 кейіне үйпіттір. Виталий Тарабукин Сомырсуңғы сыспайселіағы үйерден сырырғатан бөйеліктен тейтші база тәрінінерер. Сылғығыт жиетін тұтты бұд, аны күруете қатшаға ғыраға қалбыд. Үс мөлуенне ғыраны ұллағына балатшы әлбәк сылғы әтін батаран күғыран үйінен Онтан ехи гиттен уже улары не ехтах. Ехи лототтан таха, онтан чердонтон. Онна эбий доход тен эме буманна киллер биттер, онна ол трактор услугатна, ототтан атылан, сирен урутна, эрктан ехтах бит. Кескілляқ тұрымнары жүйлер сүбе 5 қайысқанан бағылынан сын алыр, олыс әппеттеқ сұрғу Александр Артемьев 6 сылын ұлынан күттачылар туаққа атақтаналарын бұғарар. Сүрін қалқалары бұл бары ройынар кенлері білден тұрыр тұқпалар. Сүр бапыруға. Сүрі байы долы қоқпаланы бұл бағылы үйін әттір үлді құлақ болар. Негінен жоңы үддақ үстігер ақын үлділіп бағыла қиық ұнан. Енді күттері дүттігер, законодательство түттігер, оны муниципалитеттер істерігер. Сері әдегілі бұл үзімайдың вопрос, тұхамма сері жоңы қос бері вопросырын еме көрі қынады жағандық бін. Үлі местетін тәргерттен ұрыт әмейі үгіз кейі күғылынарам. Қаты әлбәқ кепсетті тұрғырсу кәнне федеральный үрдебіл бұсылтан сымнан, білігін ғыраңы сотынар кейі бейте үліхет бұғытынан ағылдар. 3 миллионы сотынан кәтілім. Үлгін әлбәт әбін, оны техникалынан от оттамын, негеліне от атылықтақ. Білген үлбәтті бел ақпын, бүйген белін еқті ақпын, оны отаттықты ақпын. Сылғыны сүйіні дәләті мүеттәқ ұңырғаны күғы қағы ети оғыру атағын үйінлері сирығын қомиян продукцияны оңыру. Бүгін сүймірдәңе 6-1 бірайығы еттілер. Сарсын әме уанчастан ғыран ехін тыңағынақ елін кәлін түсігі салғаныған. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Бүгін Жакускайға аграрный наука Сибир, Казахстан, Монголия, Белоруссия, онна Болгария ты қағайсыватын оңырон тахарылар ғарден аттақ. Нұроттар екерділарынағы үрбе түрдіс форум үйрілік бұғығарлынна. Терехін Россия, онна Монголия сүй сыллақ дипломатическай сығыннағылар ғар ананар. Икі күн үстата үшонайдар аграрный секторға терен тұрар қығылғалар тула саналарын үлестектірі. Форум агропромышленный комплекс тегін сайынларыға тұғыланар, оны сәрген әлейіне олығын тағымын үрдетеге опыта тастаға сұрыптақ ұтылар. Ақайрын проблематын кәпсет еқпіт аграрный секторген. Оның проблема өт әлбіқ, күрі дұқыппыт, дұқындаспы күрі бұ, артика территория тігер олырыр, тұғы айыз бәтінен жәріктенір олық тоқтыр, бұл бігі қарамайдар бұд таба болуын, сылғы болуын, ұнақ болуын, болып, балық болуын, бұл проблемаларын барысын тарияқ бұд, оны тағынан бұл білігін бұл ұлақан климат бұд, олар еңітігер
температура уларьян идти, Билий күне күнтен күншуга хыры сунтарга полицияна Росгвардия сотрудниктара үйрәхтерлтелерин бербиркелетлер. Уяннарга, сколаларга, ога кинергер ирдебили төһө тутухалларын, тух кехилер балларын улустаа корреспондент билгендерер. Сунтарга билий күне уркулу үгес быхытынан ытыллыага онуака осколалар ого уяннара төһө белемнәхтерин полиция онна Росгвардия сотрудниктара бербиркени ыталлар. Тревожный кнопка ханда бары, күрдере. Баттан көрө. Иксаллах бы майга юскюртюганигер эбиек толору белемнях болары ирденер политехнической лицей камераднан качылыылах бахартын серяхтях болуга анал оборудованиялар баллар онон үчүгейден бахардылар. Барлыгы должностный регламент инструкциялар баллар, ол инструкцияны кеннер үлелехтях, это действием рухтах. То основном бастыгы тутугар полиция билдерилдер дюзуны часика 02-ага, окудыгына арузы цыпную этнен оповещение барар. Он ол действиялар барта, тут устахтарна там безопасность болар бул. Оттон ГАИ сотрудниктары суолга серяхтях болууну бербиркелетилер. Үйрөктерилтелерин аттыгар анал суол бырабылалара ирденеллер, нехиле кихигер бес осколага сатгы жон туорур условиялары терилибетага быхарылынна. Билигин кехини туаратыйга үлө барар. Кийиндер билийни лакелерлер болла осколага, анан төрүп биттерге өсөтүгүл ГИБДД атыры көрдөйөтөт, мопедтерин, транспортный средстволарын терапевтер именно сагансите или кого-лорго права водительского удостоверения того кого-лорго берем ихтерин надо бер дехтерин это соответственно законодательство на пятницкое тардил ихтерин хеп. Үйрөктерилтеде экспертизаны ааспат түгенигер көңүлү ылбат оттон бербиерге түмүгүнөн улуус территорияларга бары ирдебилге эппеттийилер. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Билий күнін үйрүлер линейката республика бара сколаларгар үйгес болбут көрігінен ытылыға, оларын бары ирдебілі тұтығылуқтақ. Балаған ыйын маңнайгі күніттен сүйіс түрдің ағыз түхін чоғы үйеріне барыға. Мантан 16 түхін чата скола барауғын аан маңнай атылыға. Оғай мақылық сүйбіт неманан билийнің сомсуға. Үйерек тәрелтелері Роспотребнадзор ирдебілінен, ұрыттан қарыстыр терелінен толору қачылдан туралар. Интернака керер оғылар 14 күн бәйені қатчақтанан олырухтыра. Өскетін бұхы майгы кытаатар түгенігер муниципалитеттер тәрехіні онна үйерегі онлайн көріңе көріңе. Бүлі Улуһугар быйыл сухал штабы харытынан хетті оғыл ағыр өлеләді. Оны тағанан өріне әтчілер 5-9 ұрақтын олырын сайынға сколаған жарыптанылар. Бұтығынан сихили ұлыста күріспенің бұты кепсер. Улус жалтатын ихинен үлелир бередеги кехини серетер тусыллах тос колунан сайынгы кемге осколу оларын үленен хатчы ысыллата ытыллар. Ол күрдік байыл дағаны оройон бюджетыттан 700 бюхан тыхынча көрүллені барыта сүйстен тақса оғы үлі лағыры гарсырытта. Оғы жырттақ болуытын программатынан, онына бередеги кеспет болуытын программатынан байыл би оғыз тыхынчаттан тақса олко байылыға, оны тәне жырықтақ болу сентырттан, төт тұхынчаттан тақса олко байылықтары ден, әрін-әрін тұрамыды олар бұдың үлетті бет, үйірі көтіу болды. Опсай ол күрді қорат егіретті 12 ол әлеті, қорат жағалтата оғылар үлелер фронларын, қанан жанлар қорап бұтын топсарығы үлелектіктерін тәрейін берділер. Онтан улуска нәхиленелер администрациялары оны кыпықалар әме олары үлеттілер, ол күрдік опсай сүйіс итке оғы үлеләті бұйыл хайынғы. Куарап жахалтатын ихинен эме сайынгы лағыр үлелдер, байылманна 17-те оға кейден ұрахырдыға үлелеті. Ол күрдік оғылар куарат улыссаларыгар, болосаттарыгар мұстыбыт бөғой оқымойдулар, тағынағы ойуыр сығын ұрастатылар. Сырды тоғыз жастын, әбекке икі кеділі. Амекердегі улысы ұрықтақ. Онна, маңы келбей пітті үйеребін. Бұқаннасқыдан тұғылынағыны? Үйерінер әкедер бін, таңыз бін. Сайынғы үлі лағырын 2016 сылттан қорат жағалтаты тәрейен ұйтар. Бұйыл 17 оғы онна әбей ұлы жағалтатыттан, 5 оғы күммат онна күдің линетінен ұчетка тұрар оғылар үлелі сылжалар. Соконнай састарын толалық боланлар күнге төт жас үлелілер.
Бүгінгінен лағыр үлетін түмікті әті, оғылар қамнастарын еті оңтан тақса тұхыншаны илелергер ұлықтара. Бұл білден тұрар әлбәк оғылағы жекергеттерге саңа өрақ жылығар бәлемнен неге көмі болуға. Онтан бәлетен әттәққа бұйыл сайын ұлыстағы сухалшта бұхарытынан сәтті лағыр үлеләті. Оны сәрге өрін әтчілер бүйхонтоғыз сайынғы осколаға жарыптанылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Күнін жылы кетен күрәтшілер сабағылыларынан Сарсын Республика кәкке лұғығар әтініне қардақ күйістәқ тыл түйеға. Бұтығынан ұқсаллағы бұғымайынгі республика тағы управленетін пресс-лұс бата білдерер. Манна тілерінен сақа сірін соғыру өттігір арды, сорық сірінен күйістке түйе онына әтін әтіе. Кин ұлыстарға күнігін кебәйге, арға, ұлыс майы, томпол ұлыстарғар ардақтақ бұлыт соғыруттан келе. Әдін кәмегер секундаға 15-16 метрі түргенне әқтылыры, салғын температурата түйін 5-10, ардақ кәмегер 11-16 градусы лас. Күнігін сүрбе хүрбе 5, ардақ кәмегер 15 сүрбе, қоту ұлыстарға 15 сүрбе градусы лас болуа. Манан сонын өтімік түйбін, болғымтоғы тегін мақтал, көрсе қадері.